Ruac in ca lat ci ruac in ci Baibol a lat. But ruac in ci Baibol a lat go̱o̱r kɛ jɛ lath kɛ jɛ piny bɛ na wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ruac in ca wä lat ram in ci mistake lat min ca lat rɛy Baibol a jathin kɛɛliw. Duɔɔp in ci Baibol a lat kɛ jɛ ba ta̱a̱ in ca locɛ tëë diw. Ba ram in wä duɔr kan alama dɛ ɣöö bɛ wä jɔɔc Baibol ŋi̱i̱c kɛn na go̱o̱c na lɛt. Jɛn min go̱o̱r gat bumɛ min wi̱n ɛmɔ kam raar kɛ jɛ kɛ jɛ ruacɛ tok kɛ lat ni wal ɛn ɣöö Kricini ci kɛn lɛt. Kä ma Baibol in bä ci jɛn thuɔk ci jɛn Kuoth in min ci piny cak kɛnɛ nhial. Baibol kɛnɛ lat i̱ bi na kɛɛr kɛ run waŋ ji̱ dueeri bikɛ wä go̱o̱r kɛ mi wä kɛn cam wä kɛ lɛt i̱ bi ji̱ cuŋni bikɛ lɔ dɔth tɔɔcɛ la ti ci bi lɛt i̱ bi Kuoth mi bi kɛn cam i̱ bɛ rialikä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɛ kuacɛ la wä naŋ kɛ jɛ nɔnɔ. But mistake derɛ ben kä ram la duɔ̱ɔ̱r, ram la duɔ̱ɔ̱r la thuɔ̱k cɛ muc kɛ mistake. Kanɛ lat nɔnɔ. Kä jɛn puɔ̱nydɛ buk dit ciök kä 27 gua̱a̱ ca ruac ɛmɛ lat thi̱n. Ca wä mi kɛn Kuoth Nhial duel täth kɛn ta̱a̱ duel lat kɛn baŋ. Ɛn ni mi ci Kuoth Nhial wec gaŋ, jɛn dee yieen wec gaŋ ba. Thilɛ jɛ luɔt ɛn ɣöö bi kɛɛr ni kɛ run waŋ kä bi wä lɔ̱ŋ ni kɛ jɔak. Kä bi lät kɛ ɣöö bi mi̱th. La Kuoth Nhial nɛy tin nhɔkä a moc ɛ tek ni̱n. Jɛn guamɛ ca liŋ thi̱n. Piny guamɛ kä bäth 3 ca wä. Gaat kɛ muc kä Kuoth kɛn gaat kɛ muc kä jɛ. Gaat ti ca dap ɛ wut mi ŋuɛt ce̱tkɛ ni kɛ bäri ti rɔm wäthkɛ. A wä piny guami. Min lut Baibol mɛ jɛ guamɛ kɛ rɛw. Kɛl ɣöö raan cɛ bi diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö diɛɛr näk ɛna. Diɛɛr näk ɛna cäŋ ti̱i̱ kɛ ŋuak ti ŋuan. La riar rɛydiɛn mi diɛɛri. Go̱o̱r Kuoth ni ɣöö bɛ na nyuɔ̱th ɣöö nɛy tin ŋa̱th kä bä kɛ luäk kua bä kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kuoth cä na moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi yuur ni jɛ nhial. But min ci lat jɛ la puɔth ɛmɔ. Min ci lat jɛ la puɔth ɛmɔ kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Luäkdɛ kɛ na ci ɣöö bɛ ŋuak yuɔ̱ɔ̱r piny kua bɛ kuän bɛ thal kɛ duɔ̱ɔ̱r mi jɛn go̱o̱r bɛ go̱o̱r kɛ wa duɔ̱ɔ̱r ri̱t kɛ jɛ. Ala ɣöö ciɛ lät Kuɔth na ɣöö cuarɛ lät ɛ bä yɛ ku lät kä ɣän. Ciɛ jɛn. Kuoth jɛn cak latdɔ mi nyuuk na cuarɛ diɛɛr ɣöö diɛɛr kä ruaadɛ tëë nɛy ti näkɛ. Diɛɛr bä kä ruaadɛ tëëkɛ ti di̱i̱t lat ti di̱i̱t thɔl kɛ lätni kä min thɔl kɛ kɛ jɛ ɣöö diɛɛri. Nyin ku Kuoth lɛ go̱o̱r ɔ bɛ na nyuɔth ɣöö cuarɛ diɛɛr. Cuarɛ diɛɛr mi ŋäth yɛn ɛn bä tin go̱o̱r kɛ yɛ bä kɛ rialikä. Mi ci rɔɔdu jiɛc kɛ run waŋ ci pal mɛ go̱o̱r mɔ ci thiec kä Kuoth. La kɔn a tɛth piny kɛ cuk bi kulɛ wä jek. Ɛ Kuoth cɛ nyuɔ̱th naath ɣöö ɣän bä ji̱ puɔth ala puɔth ni mɛ ci latɔ. Kɛnɛ nyuɔ̱th naath i̱ bä ji̱ puɔth baaŋ bä duɔ̱ɔ̱r ŋun mi caar ni jɛ cɛ Kuoth bi rialikä kɛ ɣöö tɛɛrɛ cär rot. But bi tɛth piny kɛ jɛ, tɛth du piny kɛ jɛ jɛn bɛ juk bɛ kulɛ wä fɛth ɛmu. Ala bɛ wä bi la̱t Kuɔth bi wä nɛn ni ci tɛth piny kɛ min caari kä go̱o̱ri dee Kuoth ji̱ luäk rɛydɛ bi la̱t Kuɔth bi kulɛ wä nɛn mi ci tɛth piny. But mi kin tɛth piny cɛ thɛl ci la̱tdɛ ci bi nɛn. Especially tëëkɛ ciek jɔkä mi ci Kuoth moc kɛ ci duɔth mi wac mi tɔt kɛnɛ gatdɛ kɛɛl. Mi ci kɛn cam dee cu thok. Wac ɛ tɔt mɔ cu kɛn, cu duɔth mi wä bi kɛn thal, but cu Kuoth raan Kuɔth jak ni Elisha. Cu ciek ben jiök i̱ mocä kɛ paat mi tɔt la wac jɔp mi tɔt thin nɛn bi bul bi kamal da bo ba ben cam. Cu ciek cuɛ la cuɛ lat ɣöö jɛn mi jɔak kä ni kɔn gatdä thilɛ ni mi dɔ̱diɛn. Cu ciek jiök inɔ mocä thi̱n mocä. Mi ciek duɔ̱ɔ̱r jɔm ɛ cɛ wut ɛmɔ cɛ moc. Cu wac cuɛ lɔ thia̱a̱ŋ. Cu wac cuɛ lɔ thia̱a̱ŋ. Kuoth go̱o̱r puɔth ciek ɛmɔ kɛ go̱o̱r jɛ bek mi̱eth ba kɛ wec kɛɛliw thil mi cam kɛ thi̱n te na kɛ run naŋ diɔ̱k kɛ nuth thil kɛ thil nhial ɛ dɛm. But kän Kuoth cu ŋun duɔ̱ɔ̱r baaŋ bɛ ben wuɔc rɛy wacä. Cuɛ go̱o̱rɛ bɛ tet ciek kɔn in wuɔc ɛ tha̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱rä la̱tdɛ jɛ kɛ kui̱ Kuɔth. Ɛmɛ kä ruaadɛ nyuuth in na wä tɛ ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi tok bi Kuoth ji̱ kul luäk thi̱n. Number one. Number two thi̱n nyuuth Kuoth na ɣöö ma lätdi mɔ thilɛ Kuoth thi̱n. Ma bi la̱tdɔ rɛy tɛkädu thilɛ Kuoth thi̱n bɛ ji̱ thär ba. Kän thul i̱ path. Bi la paw kɛ mɔ bi lat rɛy tɛkädu, but cɛ ji̱ bi luäk. I̱di cɛ na jiök i̱ kɛn ta̱a̱ dhuli lat kɛn baŋ mi kɛn Kuoth mi kɛn duel mi kɛn ɛ lat. Ca nyuɔ̱n ɣöö ji̱n i̱ mɔ ci lat kɛ tetdu mɔ i̱ bi Kuoth ben i̱ bɛ ba lat ɛ jɛn. But ji̱n Ti kɛɛl kɛ Kuoth rɛy kä mi lätdi mɔ. Mi lätdi kɛ kui̱ riɛŋdu. Min kual rot guamɛ kä bath in ku kɔn la wä kuɔt. Ɣöö thilɛ jɛ luɔt in ɣöö bi kɛɛr ni kɛ run waŋ kä bi wä lɔ̱ŋ ni kɛ juak kä bi lät kɛ kui̱ kä mi bi cam. Lätdi kɛ kui̱ kä mi bi cam. Ɛ ɣöö ca̱ru kɛɛliw ci la̱th ni jɛ kärɔɔdu kɛ mi guur muɔlɛ ji̱n ci ŋäc ji̱ dee raan thi̱n mi luäk ji̱. Ɛn mɔ lätdi mɔ kä ci Kuoth go̱o̱rɛ i̱dɛ a baŋ kä ji̱. Jɛn mɔ lut riet dämɛ jɛ. Kuan a lat ji̱n diri kuɛn kɛ ciɛk. Diri lät bä kɛ ɣöö bi kuɛn kɛ ciɛk. But go̱o̱ru ni gaat kɛ ciɛk. But mi kɛn Kuoth gat ŋun a baŋ bä kä ji̱. Cieŋ ci kuɛn kɛ män di ŋuan. Ɛ Kuoth bi gat ŋun. Ɛ kɛl. Ɛn ɣöö bi lät te bi ŋuak ti ŋuan bi kɛ jek bi riaŋdu bä gɔaa. Ti ni di ŋuan di la lät but bi ŋuak ya̱a̱ bi ŋuak wä jiɛk ba. Ɛ jɛn nɛmɛ jak ni ti ŋuan kä jaak bi ri̱wdiɛn wä kä bikɛ wä kä göök. La nyin ka ria̱r bi raan wä tueeth. Ben nyin kɛ kulɛ gaŋ la guur Kuoth mi dɔ̱diɛn mi dee ji̱ kulɛ luäk. Jɛn Kuoth mi nyuuth ni na ɣöö diɛ mi ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱ jɛn bi mi lätdi bɛ kulɛ gɔaa. Mi wa̱a̱ wä thil kɛɛl kɛ ji̱ mi lätdi cɛ bi gɔaa. Tëëkɛ ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn bi mi lätdi bi jɛ ya̱r thil ɣöö bumi. Ɛn mɔ lätdi mɔ kä ci te kɛɛl kä Kuoth ba lat ba mi thil result. I̱di ci ɣöö ci jɛn moc kɛ latdɔ ci ɣöö ci jɛn moc kɛ pual pua̱nyɔ. But go̱o̱rɛ ji̱ rɛy kä ti diaal tin cɛ lät kä ji̱. Ɛ ruac ɛmɛ puɔ̱nyda rɛw ti kɛn ɛ lot Kuoth kɛ. But kɛn ɛ lat Christian-ni i̱ bikɛ tɔ̱tɔ̱ bi Kuoth ben bikɛ ben moc kɛ mi caŋ kɛnɛ. Ɛ la bɛ ker run naŋ bɛ kɛ lät kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci kɔn naŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ alama tɔ̱diɛn kä ram in kucɛ interpret. Cɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Bible ɛ lat. Riet juak thin dee rɛw Kuoth nhɔk jɛ bi na lät. Nhɔk jɛ bi na lät. Jɛn cɛ lat cɛ cak kɛ kui̱ ran. Ciɛn guic kä jɛn bok dit puɔ̱nydɛ ciök kä 128. Cɛ na jiök i̱ puɔth a kä ram luth Kuoth Nhial. Kä kääp lueekɛ wa bi cam ni min cɛ lat kɛ tetdu. Kä bɛ guaak ji̱ bi lɔcdu tɛɛth kɛ jɛ. Bi cam ni mi ci lat kɛ tetdu kä bɛ guaak ji̱ kä bi lɔcdu tɛɛth kɛ jɛ. Ɛn min Kuoth nyuuth jɛ na dhi bi raan lät kɛ tetdɛ. Mɛ bɛ cam bɛ lat kɛ tetdɛ. Ci bi liep ni mi ca lat ram dɔ̱diɛn ni bi ben cam. Puɔth kɛ ni leth in ci lät kɛ jɛ. Adam ci Kuoth jiök mi cam bi jek ci leth pɛn. Ku ci leth pɛn ala leth nyuuth jɛ ɛ ŋa̱c ci duɔl latdɔ. Mi tëëk mi kinɛ latdɔ tɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci jek baaŋ. Ci ja tiit ci ja luth puɔ̱nydɛ nɔmɔ. Kɛ kɛnɛ ben kɛ ŋuɔ̱t tɛɛkä tin ku Kuoth kɛ lɛ puɔth tëk. Kɛnɛ ben kɛ jɛ cɛ ben kɛ thar baap kɛnɛ ben kɛ thok baap. Ɛn mɔ ci jek cäŋ yio̱w ti kuany ni kɛ tɛ. Ci kɛn a päär kɛn yio̱w ti ci la̱t kɛ tetdu. Ci kɛn a päär kɛn yio̱w ti ci cuuc kɛ jekdiɛn. Mɛ la tiit ilɔ̱ŋ kä la rɔɔdɔ leth thi̱n a gɔaa bi manage ɛmɛ ci cuuc kɛ jɛ. Ɛn min Kuoth puɔ̱nydɛ bä reason cakɛ wäär kɛn cäŋ däär kɛ jɛ wä bi raan lät kɛ cäŋ däär kɛ wäär ba lɔ̱ŋ. Ɛn min ŋääth jɛ lɔ̱ŋ bɛ te thi̱n bɛ ci raan dä lɔ̱ŋ mi kɛn a lät. Thil ram la lɔ̱ŋ thil mi jɛ la̱t raan la lɔ̱ŋ ɛ jɛ duɔ la̱t. Ruac ɛmɛ dee lat kɛ ɣöö Kuoth nhɔk lat. Kɛ ruac pɛli ciök bä kɛl bä tëëk ruac cɛ lat naath thi̱n. Kä bäth 10. Tuɔk ni kä bäth 9. Cɛ wä a biku te cat amäni nɛy lo̱o̱ dual. Bi rɔ jiɛc nɛy ni̱n. Kä cuɛ wee a yuɔth ti tɔt kɛ niɛn. A mɔɔr waŋdä kɛ määth. A lɔaŋä catdä kä mi tɔt. Kä min tëë ni̱n bi can ben kä jɛ ce̱tkɛ kuäär mi ci tekɛ mac. Guamɛ wa dual kua yɛ lɛ thiec ji̱n bi te catdä mänä nɛy. Ci kul wa luaŋ catdä määth kä mi tɔt a muɔɔr waŋdä määth. But gua̱a̱th in tëë ni̱n wa bi can ben kä jɛ. Kuoth guamɛ lɛ dee ni na ɣöö cu ni̱n ɛlɔ̱ŋ bi ji̱n can. Cu ni̱n ɛlɔ̱ŋ bi ji̱n can. I̱ tin la can kɛ ni ti ni̱n ɛlɔ̱ŋ. Jiökɛ ni na guamɛ kɛ luɔt tɛɛkɛ ŋa̱cɛ jɛn. Baibol ɛmɛ ti diaal cakɛ la̱thin kɛ kui̱ tɛɛkädu kɛɛliw. Ɛn ɛmɔ go̱o̱r mɔ rɛy tɛɛkädu ca la̱th guamɛ. Mɔ bi ji̱ naŋ nhiam rɛy tɛɛkä kɛɛliw ca la̱th guamɛ. Ruac ɛmɛ dee la̱t inɛ. Cumɛ na kɛ na inin na lɛt. Keri kɛ run waŋ lɛni. Mɔ ci lat ɔ jɛn bi camɔ. Mɔ ci lat ɔ bɔ jɛn bä puthɔ. But ɛn mɔ lätdi mɔ kɛɛliw ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱ rɛydɛ thil mi lätdi kä ruaadu cɛn ti thi̱n. Ɛn gaŋ ji̱ mɔ rɛy lat. Kuanɛ lat i̱ ji̱n di̱t ker kɛ run waŋ di̱t buut kɛ lat, di̱t buut kɛ lat. Cäŋ Kuoth ciɛ lät tɛth lɔc rɛy duŋdu, but ŋot ɛ jɛn gaŋ ji̱ mɔ cäŋ ciɛ lät tɛth lɔc. Kui̱c ɣöö däma cin pɛn wi̱i̱du dɛr ji̱ näk, kui̱c ɣöö di̱t rɔ töl kɛ duɔ̱ɔ̱r, kui̱c ɣöö di̱t rɔ dee thurbil ji̱ bap. Ram ma gaŋ ji̱ kɛ ruaadɛ min gaŋ tikdu ɛ Kuoth. But cɛ ji̱ gaŋ ba gaŋ ji̱ Kuoth nhɔk jɛ buɔ̱m ɛ lɛ di mɔ. Ɛ jɛ rut lɔt kuɛn al jiök jɛ ram mi jiäk riaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääkä cärɛ kɛ dit mi kuɛm kuɛm mi tuŋ diɛɛt kɔ̱kiɛn. Run mi cikɛ dit bikɛ rɔ bar kä ji̱. Nyuth ni na ɣöö mi wee te mi wi̱i̱ la̱t kä cɛ bek kä ji̱ i̱ run bɛ jiɛɛn kä ji̱ nyɔk. Ɛmɛ ɛ ŋuɔ̱t tɛɛkɛ kä Kuoth mi cɛ yiɛn kɛ la̱t. Mi bi cam ɣɔni ba min ci la̱t mi wi̱i̱ mi̱th kɛ mi dɔ̱ŋ mi ci bek kä min ci cam ci fa wee la̱t kua ci raan moc kɛ riɛk kɛ ɣöö bi riaŋ wee jek. Ɛn ba woc kä ji̱ bo̱o̱ run ni mɔ. Mi la ram mi la ruac ɛmɛ rɛ̈t ram mi nyuth na ɣöö na lɛt ci ram mi jiök na na ci lɛt. Ɛn min Kuoth nhɔk jɛ bi na lɛt. Ŋi̱i̱c kɛ jɛ luak Kuɔth bä ni ciaŋ in a lɛt. Ɛ la gat bum tëëk alama. Tëëk alama. Ɛ kädɛ. Jathin mi kä ni na ŋa̱c. Ɛ puɔ̱ny kä ɣöö na lɛt dee lat kɛ. Cɛ jiɛɛn thi̱n. Cɛ wä kä Baibol ɛmɛ ci correct. Ɛn ɣöö Baibol ci correct kɛ ni ɣöö Christian ci kɛn lät ŋu mat kɔm. Baibol ci correct. I̱di Baibol te latdɛ kɛ cuŋ. Ɛ te ruacɛ pay latdɛ gar mɛ mi ci mistake wä lat i̱ ji̱ cuŋni bikɛ te ni̱n. Duŋ mi ca gɔ̱r rɛy Baibol ɛ dee rɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. But ka kan gɔ̱r rɛy Baibol ɛ kuc lɛ wä lat raan, okay. But jɛn go̱o̱rɛ jɛ duŋ ca gɔ̱r jɛ rɛy Baibol ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ben ca interpret nɔ. Kɛ jɛ. Ala ruac jɛ lat kɛ kɛ Christian ni tin tekɛ Gambɛl bikɛ lat a lat yɛ. Gambɛl thilɛ jɛn lat. Nɛy ti ŋuan kä Gambɛl nhɔk kɛn lat. Jɛ reason jiɛn kɛ gaat ti ŋuan wä kɛn kɛ Libya. Kɛ bikɛ wä lät. Wä kɛ rɔ yɔr yiër kɛ bikɛ wä lät. Gaat ŋuan wä kɛ ka Asosa kɛ bikɛ wä lät. Ba kɔ juɔc nyɔk, ba kɔ nyɔk ɣööth, bikɛ nyɔk loc jɔk, ba kɔ nyɔk jakä. Ala cuɔcä mɛ kɛɛliw mi jek Nuäärä jɛ, ɣöö go̱o̱r kɛ lat, go̱o̱r kɛ lat tini. Maximum number kä kɛ Nuäärä ti kɛ Christian. Cuɔcä mɛ kɛɛliw lät kɛnɛ kɛ go̱o̱r kɛn lat, but number di̱i̱t kä kɛ Christian. Dak nɛy ti cia Christian rɛydiɛn. Ɛ kui̱ kɛ go̱o̱r kɛ lat. But thilɛ lät problem mɛ ram banɛ bɛl kɛ jɛ kum. Ram banɛ bɛl kɛ jɛ ɛ kum ci kɛ Christian ca bi kap wi̱i̱diɛn inɛ mɛ problem dun. Lät Gambɛlɛ mi ci yɛn ɛ gui yɛn business ni kɛ dak. Kɛ kɛ kɛn ba ja̱a̱c ni motor ti kɔn ti ca tha̱a̱ŋ kɛn kap cuɔ̱ŋ, kɛ business center ti lät cɛ kɛ printer i̱ kɛnɛ duel kuan ti lɛp kɛ. Ji̱kiɛn bä mi ci wä guic ji̱ kɛ Christian. Ni ti tekɛ business ni kuan kɛ Christian. Ni ti tekɛ business ni mi kɛ ji̱, ma ji̱ bar dha duk Christian. Tha̱a̱ŋ kɛ Christian ni ti nhɔk raan ɛ ko mi kɔk kɛ kɔaŋ kä math kɛ jɛ. Kä bä yio̱w jek thi̱n. Bɛ nhɔk kɔk kɛ jɛ ko, kä Christian. Ɛn i̱ ti tekɛ duel printer i̱ tin tekɛ thok university mɛn gua̱th kɔ̱kiɛn kɛ Christian. Tin kua ti rɛɛl ala Christian i̱ tekɛ tam mɛ lät kɛn alɔŋ alɔŋ. Thilɛ ram mi ci lät i̱ kɛ Christian. Kɛ Bible kɛnɛ ŋi̱eec guamɛ i̱ ci na bi lät. Rɛy Gambɛl thil lät ti latkɛ. Kumɛ jɛn dee na nyuɔth ti ba lät ɔ. But kɛnɛ kɛ nyuɔth na. Bible cɛ lat ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ thok, but ci riet kä cikɛ bi thuk. Ci riet Kuɔth bi thuk. Mɛ na bikɛ thok. Na bä kɛ na tekɛ ni ri̱ŋ kɛnɛ riɛm dee kɛ bath dee kɛ cɛc dee kɛ duɔ̱ɔ̱p lat bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn gua̱a̱dɛ. But ŋot min ci Kuoth lat ɛ jɛn bi tuɔɔkɔ ci bi tuɔɔk ni min ci naath lat. Jɛn ta̱a̱ dee ruac ɛmɛ dee loc kɛ jɛ lam cɛk cɛk nɔn. Bɛ ta̱a̱ mal.